Nii Ashikwe Kwao Botchway the second is here with me. Ona yɛ Teshie Jaasetsɛ. Papa, akwaaba. Pacho, na ho te sɛn? Charlie? Nene bɛkɔ ne sɛn? Ɔse ne ho yɛ. Ɛne asɛm aba. Sɛ ɛno nti na mete ne nkyɛn. Ko ni mo. Adwuma yi. Ni mpacho, mɛba fie abusua, wate? Ɔse wonni haw biara. Okay. Wonni haw biara. Yeah, that's it. I just want to find out. Bɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra fa yɛn papa Ahene Awodie ɛne ne position currently as far as Hɔmɔwɔ a ɛda yɛn anim yɛ concern. Ne anisoadehunu, why they also connected to Happy FM as far as Hɔmɔwɔ yɛ concern. Ɛne gye a wagye ato mu nnɛ sɛ, fiti saa bere yi kɔ, wɔde nsɛm a emu duru bɛba aba abɛkyerɛkyerɛ yɛn. Honorable, akwaaba bio. Yoo, toibolɔi, miiŋa nyɛ fɛɛ, ni miiha nyɛ afi oo afi, afi aya, ni afi aba nina wɔ. Ni wɔfee moomo, wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa. Wɔkɛbaatsa nɔ. Na question a wobisaeɛ no, ɛno ara na woakyiakyia Nkranfoɔ nyinaa sɛ afahyɛ yi a ɔmo ɛreba abɛdi, anaasɛ festivities anaa festive a ɔmo wɔ mu no, ɔsrɛ Nyame mpaeɛ ɛde ma obi biara sɛ ɔmo nso no, ɔmo bɛdi afahyɛ no a biribi bɔne biara ɛnsi, ɔmo bɛwie afahyɛ no. Yeah, na saa na ɔpanin no Okay, so we happy to have you here, and it's time for us to learn so much about the customs and traditions of the people of Ga. And again, your office is doing this for us. We're learning so much from this time because all these years, much has not been said about the traditions of the people. Tell us about your office, as far as your stool land is concerned, your duties is concerned, as we're about to start this conversation. Sɔfo, ansa na no, na ni sɛ nka ɔpɛ sɛ yɛhu, yɛka Nkran a. Okay. Yeah, but nyɛ sɛ ɔnkɔ details. Okay. But ɔbɛma yɛhu, ɛyɛ mmeammea bi anaasɛ nsɛm nketenkete bi ansa. Ɔno ankasa aba, ɔno nso ne deɛ so. Oh, okay. It's allowed. Yeah. It's allowed. Yeah, that's it. Wɔ ni ofa ne gbɛka. Yoo, toibolɔi. Miiha nyɛ shitramɔ kpakpa, nyɛshia bii. Mi mɔ ni wieɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Ashikwe Kwao Botchway ni ji enyɔ, Teshie Jaasetsɛ, kɛ wɔ Teshie maŋ lɛ shia maŋtsɛ ni yɔɔ mli. Miiwie akɛ Ganyo, ni kɛ akɛɛ Gamɛi, namɛi ji amɛ? Wɔ Gamɛi, nɔ ni agba wɔ ji akɛ shi jeee maŋ nɛɛ mli wɔjɛ, wɔjɛ shɔŋŋ ni wɔnyiɛ taflatsɛ, he ko kpakpa taomɔ koni wɔbahi shi. Hewɔ kɛjɛ Israel kɛyatsɔ Sudan kɛyagbe Nigeria, Ele-Ife, kɛbanyiɛ aahu dani wɔtsɔmɔ ni wɔkɛba nɛɛ. Wɔbaaa kɛkɛ. Shi wɔba kui, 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 kui dani wɔbashɛ biɛ. Kui lɛ ni ba, mɛi klɛŋklɛŋ ni bato lɛ, ole akɛ Nuŋuamɛi ji mɛi ni bato maŋ. Ni he ni amɛbato lɛ, jɛmɛ ŋmɛnɛ wɔ Ghana High Court fɛɛ ni ama tsu fɔŋfɔŋ lɛ, jɛmɛ ji he ni amɛbato. Hewɔ amɛkɛ Lakote Aduawushi, amɛkɛ lɛ je husu yɛ nakai jɛmɛ. Ga akutsei lɛ fɛɛ yɛ. Agbɛnɛ no sɛɛ, bɛ kɛ oshi Ga, Osumɛi ba, Lamɛi ba, Temamɛi ba, Ni wɔ Teshie maŋ, wɔji naagbee Ga maŋ ni bashɛ shi yɛ maŋ nɛɛ mli. Akɛ Teshie mɛi, taflatsɛ, wɔjɛ hei srɔtoi srɔtoi ni wɔbafee nɛkɛ maŋ nɛɛ. Ni mɛi aloo akutsei abɔ ni yaje Teshie lɛ enumɔ. Ekome ji Lɛnshi. Ni Lɛnshi yitso loo akutsotsɛ lɛ ji Jaasetsɛ. Akutso lɛ ekome ji Agbawe. Ni Agbawe nɛɛ lɛ hu yitso ni nyiɛ amɛhiɛ ji Shikitele. Kɛ maŋtsɛ bɛ ni maŋ nyɛɛɛ aka shi yɛ Shikitele nɛɛ lɛ, ekwɛɔ maŋtsɛ sɛɛ akɛ maŋtsɛ sɛɛkwɛlɔ. Wɔyɛ Kle, Kle musuŋ. Ni Kle musuŋ lɛ mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ akɛ amɛnɔkwɛlɔ atsɛɔ lɛ, lɛ ji wulɔmɔ ni yɔɔ maŋ mli, wulɔmɔ nukpa. Osabu Ayiku wulɔmɔ. Krɔbɔ maŋ akutso lɛ, lɛ hu eyɛ hiɛnyiɛlɔ. Ehiɛnyiɛlɔ ni yɔɔ jɛmɛ atsɛɔ lɛ Mankralo. Kɛ Gbugbla akutso, Gbugbla akutso lɛ hiɛnyiɛlɔ ji Atofotsɛ. Akɛ Lɛnshi lɛ yitso lɛ, ni ji Jaasetsɛ, bɛ miyɛ nitsumɔi pɔtɛɛ, nitsumɔi pɔtɛɛ pɔtɛɛ ni mitsuɔ. Miji akutsotsɛ ni mikura akutsei lɛ, ni mikwɛɔ, mitoɔ gbɛjianɔtoo. Ni obaanyɛ shwɛ biɛ ni maba mli fioo koni otsa nɔ kɛ gbɛ ka. Okay. Sɔfo, na nea ɔkaeɛ ne sɛ, ɔno na ɔyɛ Teshie Jaase hene. Ba ɔpa akyerɛ so sɛ, Nkranfoɔ no, ɔmo firi mmeammea pii, ebi te sɛ Israel, Sudan, Nigeria a yɛn nyinaa yɛsua wɔ sukuu sɛ Ile Ife no, ɔmo bi firi hɔ. Ba bɔ ɔmo baeɛ no, ɔmo baa sɛ nka ɔmo ɛreba abɛ settle. Enti no, settlement no nti ɔmo baa ɛyɛ Ghana kurom ha no, ɔmo a ɔmo dii kan baeɛ ɛyɛ Nunguafoɔ. Nunguafoɔ na ɛdii kan baa ɛyɛ Nkran anaasɛ Ghana. Ba yɛhwɛ ɛyɛ High Court yi a yɛn nyinaa yɛnim no, na nka kane no, ne nyinaa no ɛwɔ Nunguafoɔ asase so. Ɛhɔ ɛna yɛhyɛ ase de firiiɛ koraa po ansa ɛnnɛ no, yɛsi biribi fɛfɛɛfɛ yi a yɛde amanfoɔ ɛkɔ mu ne ɛho nka ho. Nunguafoɔ so no ɛfiri hɔ no, ɛma ɛyɛ Osufoɔ so ɛbaeɛ. Ba wohwɛ a, Lakote bi a ɔno so ɔka ɛyɛ Nunguafoɔ, asɛ Ga Mashie. Ɔno odii ɔmo anim kan, asɛ ɔkono anaasɛ nipa odii ɔmo anim kan. Yes, ɛyɛ Lakote no nti no, ɔno deɛ yɛkɔ mu paa da, sɛ no yɛbɛkɔ mu na wakyerɛ ɛyɛ Lakote korɔ no. Saa so ɛna wohwɛ mu a, La so ɛdii so baeɛ. Tema ɛne Teshie so no ɛdii so baeɛ. Ba wohwɛ mu a, ɛyɛ ɛkɔyɛ Nungua, Osu, Osu, ɛna ɛbaa La. La, Ga Mashie. Yeah, Osu, okay, Osu. La, Tema, ɛne Teshie. Ɛna Teshie, okay. Wate aseɛ? Ba wohwɛ a, so in that same formula na ɔmo de di ɔmo wɔ, right? Yes. Wei mu di wie, yeah, wei mu di wie, okay. Yɛbɛ, mempɛ sɛ mɛfom anaa mɛti nti no yɛduru hɔ a. Na wakyerɛkyerɛ. Ɛhɛn. Nti wohwɛ mu a, na ɔpa akyerɛ sɛ Teshie so no, five quarters. Waters, anaasɛ quarters. Quarters. Ɛno na ɛyɛ clan no. Clan no. Aha. No, saa no, yɛwɔ ɛyɛ Lɛnshi, a Jaase Tsɛ ɛna ɛte yi. Okay. Saa nso ɛna yɛwɔ ɛyɛ Agbawe. Agbawe Shikitele. Shikitele. Ɔno yɛ secretary. Nti no secretary na ɛyɛ Shikitele. Head. Nti secretary no na. Motie o, Shikitele. Secretary. Aha, okay, okay. Ɛna yɛwɔ Kle. Kle. Kle Musu. Ɔno yɛ wulɔmɔ ni ɔda ɔmo ano no. Ɛna ɛyɛ wulɔmɔ no. Ɛna Krɔbɔfoɔ so no, wohwɛ mu a, Mankralo. Ɛna ɔda ɔmo ano na Gbla. Gbla. Gbugbla. No ɛyɛ Asafoatsɛ. Ɛna ɛda ɔmo Atofotsɛ. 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 Ɛna ɔda ɛyɛ ɔmo ano. Finance minister. Oh, nti no finance minister yɛ Atofotsɛ. Okay. Ɛha. Nti no, Nii, obaanyɛ otsa nɔ. Akutsei enumɔ ni mitsi ta nɛɛ kɛ amɛyitsei lɛ, amɛfeɔ Teshie Traditional Council lɛ eshishijee, the nucleus of the Teshie Traditional Council. Bianɛ yɛ wɔ Ghana mla mli lɛ, amɛ fɛɛ amɛtsɔmɔ maŋtsɛmɛi aloo divisional chiefs. Ni akɛ maŋtsɛ loo divisional chiefs lɛ, wɔ fɛɛ wɔle amɛnitsumɔ. Mi ni mita shi nɛɛ, bɛ mifee divisional chief of the Lenshie clan. Shi kɛ aba maŋ gbɛjianɔtoo naa in totality lɛ, lɛ miji maŋ Teshie lɛ fɛɛ jaasetsɛ. Hewɔ, migbɛhe ni mihiɛ enyɔ, I occupy two portfolios. Divisional chief loo akutsotsɛ, kɛ agbɛnɛ Teshie lɛ fɛɛ jaasetsɛ, the jaasetsɛ of the Teshie Black Stool. Akɛ jaasetsɛ lɛ, Lenshie clan nɛɛ loo akutso lɛ fɛɛ yɛ midɛŋ. Emli gbɛjianɔtoo fɛɛ yɛ midɛŋ. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni abaafee yɛ kusum naa yɛ akutso lɛ mli ni ekɔɔɔ he eko loo esaaa ni male he nɔ ko. Akutso fɛɛ akutso lɛ, eyɛ, taflatsɛ, ejwetri, eyɛ egbɛjianɔtoo yɛ kusum he. Ekomɛi ji Teshie Maŋtsɛ Palace. Ekomɛi ji wɔshikpɔji ni wɔyɔɔ. Ekomɛi ji wɔ Royal Mausoleum loo he ni afuɔ maji atsɛmɛi ayɛ. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ eyɛ midɛŋ. Agbɛnɛ maŋtsɛ shia esaamɔ kɛ ekuramɔ fɛɛ ebajeɔ midɛŋ. Kɛ abaawo maŋtsɛ, mi ji mɔ ni maŋ tsuɔ ni abana akɛ sɛi he ka. Hewɔ esa ni matao mɔ ko koni akɛwo maŋtsɛ. Kɛ eba lɛ nakai lɛ, mikɛ shia onukpai lɛ, wɔ Lenshie lɛ, wɔyɛ shiai etɛ yɛ jɛmɛ: Ashitey We, Ashikoe We, kɛ Okpɔŋ We. Shia etɛ nɛɛ mli ajɛɔ ayeɔ maŋtsɛ. Hewɔ kɛ maŋtsɛ sɛi he baka nɔ, kɛ awo mitoi nɔ, mikɛ akutsei, shia onukpai nɛɛ kpeɔ. Kɛ mikɛ amɛ kpe lɛ, amɛtsɔɔ akɛ oo, he ni eshɛ nɛ, ni abaawo mɔ ko aha mi, mamɔ enine shi, ni mikɛbaaya, mikɛyaha maŋ, ni abaato lɛ maŋtsɛ. Dani abaato maŋtsɛ, nibii babaoo yɛ ni afeɔ, eshibimɔ, taflatsɛ, hesaamɔ, kɛ hewuramɔ nibii fɛɛ eyɛ midɛŋ. Nibii ni ebaawo, akekre ni ebaabu, tsii ni ebaahiɛ. Taflatsɛ, eyɛ midɛŋ. Okay, sɔfo, nea ɔpanin ɛka no ne sɛ, ɔnyɛ nipa ketewa na ɔte ha yi. Ɛyɛ Nii Ashikwei Kwabotwe a ɔtɔ so mmienu a ɔyɛ Teshie Jaasetsɛ no. Wohwɛ mu a, ne powers no anaasɛ ne tumi no, ɛso yie papapapapapa. Ebi ne sɛ, wohwɛ ɛyɛ traditional councils a wɔaborɔborɔ so no nyinaa no, yɛnyɛ biribiara a yɛnconsult no. Ne titiriw ne sɛ, sɛ yɛbɛsi hene a, ɛwɔ ɛyɛ Teshie a, papa yi ɛna yɛbɛba abɛka kyerɛ no sɛ, o, seesei ara no, akonnwa no, kwan aba ho, hwan ɛna yɛbɛtumi asi no hene, na names a yɛde bɛbrɛ no anaasɛ nkurɔfoɔ a yɛde bɛbrɛ no no, ɔno ɛna ɔbɛka sɛ, o, ɛneɛ momfa papa yi nsi so, anaasɛ wɔ yɛ tradition anaasɛ yɛ amammerɛ so no, wei ɛna ɛsɛ fata sɛ yɛde no bɛtena ɛyɛ akonnwa no so. Na nipa no so a yɛde no bɛtena akonnwa no so, n'atare hyɛ mu, n'aduane, ne nanteɛ, ne biribiara mu no, ne kasa mu no, ɛyɛ papa yi ɛna ɔbɛguru mu, anaasɛ ɔno na ɔbɛdi anim kan ama ɛyɛ biribi saa akɔ so. Nti no, wɔn a wɔtie show yi no, kyerɛ sɛ yɛwɔ adepa ɛde ma mo paa, ɛsiane sɛ authority ɛna ɛnnɛ ɔte ha yi a ɔrekasa in the person of Nii Ashikwei Kwabotwe a ɔtɔ so mmienu a ɔyɛ Teshie Jaase hene. Ɛnna emisa kyena topic bɛn? Yɛbɛba ɛno so because nneɛma a ɔreborɔborɔ so no ayɛ interesting. Ɛno nti ɛna ama makyɛ ansa meba mu no. Ɛni, ofainɛ obaanyɛ otsa nɔ. Kɛ wɔbaakwɛ Teshie maŋ, afii 32 fɛɛ ho ni maŋtsɛ bɛ maŋ mli. Wɔnaagbee maŋtsɛ ni wo dani wɔwo ehe nɛɛ, egbo yɛ Blonya nyɔɔŋ nɔ, gbi 18, gbi 14, 14th December 1985. Ni egbo. Ni egbo. Okay. Ni eyagbo egbele sɛɛ, maŋtsɛ ni abaato yɛ sɛɛ, ha ni maŋ bafee basabasabasa. Maŋtsɛ shia, Teshie maŋtsɛ shia ni ma shi nɛɛ, akumɔ fɛɛ ashwie shi. Afee aahu, ehiii he nɔ ko feemɔ. Kɛyashi ebashɛ minɔ ni abawo mi, 3rd May 2007 ni abawo mi. Ni abawo mi lɛ, taflatsɛ, maŋtsɛ shia bɔ ni ekumɔ ni ehiii jɛmɛ yaa, Nyɔŋmɔ duromɔ naa, mibasaa fɛɛ. Ni miwomɔ mli lɛ, mika kita ko akɛ mɔ ni sɛɛ ni mibaye, ni ji Nii Ashikwei Kwabotwe the first lɛ, ni awo lɛ, eyeee nyɔji 8 yɛ sɛi nɔ ni agbe lɛ, he was assassinated. Hewɔ nitsumɔ ni eje shishi ni enyɛɛɛ etsu lɛ, ni ebashɛ nɔ nɛɛ matsu. Nyɔŋmɔ duromɔ naa, kɛyashi 18th December 2014 lɛ, anyɛ awo maŋtsɛ yɛ Teshie, ni atsɛɔ lɛ Gbɛtsɔɔlɔ Nii Ashitey Akɔmfra ni ji etɛ, after almost 30 years of interregnum ni maŋtsɛ bɛ maŋ mli. Okay. Sɔfo, nea ɔpanin ɛpa akyerɛ ara ne sɛ, Teshie a ɛwɔ ha yi a, menim sɛ still ɛhɔ ara na wote a. Mpakyɛw, ɛhɔ ara na mete. Okay. Ɛhɛn. Ɔpa kyerɛ sɛ, 14 December, ɛyɛ 1985 a, ɔhene a na ɔte so ɔkɔɔ ne kra akyi no, ɔmo antumi ansi hene, anaasɛ ɔmo try sɛ nka ɔmo bɛpɛ ɔhene bi, but ɛmaa ntɔkwa ne akasakasa ɛba, ɛmaa palace no koraa po a ɛyɛ sɛ ɛhɔ ɛyɛ ɔhene no tenaberɛ koraa po no, ɛhɔ nyinaa ɛsɛeɛ. But ɔno a ɔte ha yi a ɔsucceed ɛyɛ Nii Ashikwei Kwabotwe a ɔtɔ so baako a ɔno nso no, wanya ne kra akyi, ɔno deɛ yɛ assassinate no, yɛkum no. Ɛhɛn, but ɔno no, yɛsii no hene anaasɛ ɔbɛhyɛɛ n'ananmu no, ɔno ɛpromise ɛyɛ Teshifoɔ sɛ ɔbɛ make sure sɛ ɔmo asase, especially palace no so no, ɛbɛnya ne ntoma pa efira a me ne wo kasa yi, ɛnnɛ wobɛkɔ no, wabɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛma saa adeɛ no ayɛ hɔ a wobɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ Teshie Palace no, ɔmo ɛresiesie hɔ ɛreba. Ne nyinaa ɛgyina ɛyɛ Nii Kwao Botwe, ɛyɛ Ashikwe Kwao Botwe a ɔtɔ so mmienu so a ɔbɛsucceed nea ɔtɔ so ɛyɛ baako no so. Menya ne nteɛ sɛ kyena, the people of Teshie, how they came, what they do mainly, how they celebrate the Homowo Festival, ɛne nkɔmmɔ a yɛbɛdi no kyena. Nokorɛ paa. If you want to know a lot about the people of Teshie, kyena, make a date with us. Yɛpɛ sɛ yɛkɔ detail as to the people of Teshie, the meaning of the name Teshie. Ebia na wonte aseɛ. Menka no nnɛ. Ɔkyena no abɛnya adagye na wakyerɛ mu sɛnea kuro no develop aduru the new phase. Ɛna nkurɔfoɔ afrafra, different people coming together. Sɛn na ɛteɛ? Is it difficult to rule as far as sɛ moyɛ Nkranfoɔ nko a ɛnnɛ kasa foforɔ abɛfra mu no? Yɛpɛ sɛ yɛkɔ detail. Teshie ɛkyena. Time bɛn na wɔde wɔn wɔ sɛn na, yɛpɛ sɛ yɛkɔ detail. Ɛkyena, mɛmfa nni agorɔ. Exactly 11:40 ne atena ase. 20 minutes ne agye berɛ ɛne mo adi nkɔmmɔ. Mɛda no ase for coming. Nti owie di portfolio no. Na afei yɛde asi ha sɛ, yes. Ni ofainɛ bɛ no ogbe naa eha wɔ, o portfolio ɛ, na agbɛnɛ wɔtsa nɔ. Yoo, bɛ. Nii Ashikwe Kwao Botwe nɛ. Nitsumɔ ni akɛwo midiɛ fɛɛ nɛ. Titri yɛ Teshie shikpɔŋ ji yɛ, Teshie lɛ shikpɔŋ ji yɛ, lɛ mli midamɔ fɛɛ naa. Ni bianɛ ni wɔta shi nɛɛ, sojafoi lɛ, wɔshikpɔŋ ko ni ka shi lɛ, amɛkɔ, amɛfo he. Ni no lɛ wɔhiɛ mli, miha Teshiemɛi fɛɛ naa shiwoo akɛ ashia bele, ashia kwɛ. Nakai shikpɔŋ ni sojafoi lɛ kɔ, wɔbaahe yɛ amɛdɛŋ, koni maŋbii ana he ko amɛwo, ejaakɛ wɔshikpɔŋ fɛɛ ta. Tswa, no mani abra. Okay, sɔfo, yes. Ɔpa kyerɛ sɛ ɔde n'asɛm ka no ɛreba n'awieeɛ no, ɔno ɛna Teshie nsaase nyinaa no, ɔno na ɔhwɛ so. Ɔno na ɛsɛ sɛ ɔkɔsra no. Ɔno na ɛsɛ sɛ ɔkɔsra no. Na w'asaase no, yɛbɛbɔ ho ban. Ɛna asɛm bi wɔ hɔ a Ghanafoɔ nim, especially Teshiefoɔ nim sɛ ɔmo nsaase no bi no, asraafoɔ, soldiers, military no agye nsaase no bi a yɛreka ho asɛm, but ɔhyɛ ɔmo bɔ sɛ saa nsaase no a ɛyɛ Teshiefoɔ dea no, a belong to the stool no, ɛyɛ adeɛ a ɔno, Nii Ashikwe Kwao Botwe a ɔtɔ so mmienu no, ɔbɛgye saa asaase no de ama ɛyɛ Teshie man. Nti na ka twa ɔmanyɛ aba no. Yaw, yaw. Yɛda ase, yɛda ase. Yaw, yaw. Nii, thank you very much for coming. It's an honor having you. 98.9 Happy FM. Na mehyɛ atiefoɔ bɔ sɛ sɛnea mesi te Nkran no, nti na ɔkɔ kyerɛkyerɛ mu, sɛnea mesi te kasa no, nti na ɔkɔ kyerɛkyerɛ mu sɛ Nyame adom a, ɔkyena Ga Mantse, sɛ Adwene himself na ɛba bɛ host. Okay. Nti na ɔno deɛ kasa no deɛ, ɔwe ne sɛ yi no na mennyaa no na ɔmmɛdi ne Twi kakra. Nti no, ɔno Like and subscribe and click on the notification. Happy FM, nimdeɛ, Happy FM, anigye nko ara.